เรียนนะครับท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานเจ้าหน้าที่บริหาร Allianz อยุธยาประกันชีวิตจำกัดนะครับคุณโทมัสวิลสันนะครับคณะผู้บริหารบริษัท Allianz อยุธยาประกันชีวิตบุคลากรจากธุรกิจประกันชีวิตและประกันสุขภาพประธานคณะกรรมการการแพทย์กองทุนประกันสังคมนะครับท่านพลโทนายแพทย์ธนาธุระเจนนะครับที่ปรึกษาคณะแพทย์ที่ปรึกษาสมาคมประกันชีวิตไทยคุณหมอธรธเนศนะครับพี่ธรธเนศของผมนะครับอาญานะนะครับผู้แทนสถานพยาบาลสื่อมวลชนคณาจารย์บุคลากรนักศึกษาจากมหาลัยมหิดลแล้วก็วิทยากรผู้เข้าร่วมงานทุกท่านนะครับคือวันนี้ผมแต่งตัวหล่อมากนะครับเพราะวันนี้ที่สำนักงานเนี่ยให้แต่งชุดไทยนะครับผมเลยแต่งชุดไทยมานะครับอาจจะดูแปลกกับชาวบ้านสักนิดนะครับแต่มันจะไม่แปลกเลยถ้าอยู่ที่ทำงานนะครับทุกคนแต่งชุดไทยหมดนะครับเวลาออกมาที่ทำงานเราก็ไม่อยากจะเปลี่ยนเพราะผมว่าชุดไทยเป็นชุดที่เราภาคภูมิใจนะครับชุดไทยนะครับวันอังคารนะครับผมนี้ก่อนนะครับก่อนจะเข้าสู่ประเด็นเรื่องนี้นะครับต้องเล่าท่านฟังก่อนว่าตอนแรกวันนี้เป็นวันที่มีโปรแกรมทำไมผมถึงมาวันนี้ส่วนหนึ่งเพราะว่าเป็นโปรแกรมนี้ก็จริงเป็นเรื่อง sustainability of Thailand Health Care System ก็จริงนะครับแต่สิ่งที่มาในวันนี้คือผมอยากจะมาเล่าให้ฟังว่าท่านเชื่อไหมครับว่าเมื่อโบราณมากนะครับผมอายุ50 กว่าแล้วนะครับเมื่อ50 ปีแล้วผมโตที่นี่คุณแม่ทำงานที่คณะวิทยาศาสตร์ครับที่มหาลัยมหิดลนะครับก็เด็กๆก็จะมาวิ่งเล่นอยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับแล้วก็วิ่งขึ้นไปขึ้นบนขึ้นไปขึ้นมาผมเนี่ยตื่นเต้นกับตึกนี้มากตั้งแต่เกิดนะครับผมชอบตึกนี้มากๆเป็นตึกแล้วก็มีความสวยงามของสภาพแวดล้อมเต็มไปหมดเลยนะครับทุกครั้งที่ขับรถผ่านที่เนี่ยนะครับเวลามาคุณพ่อหรือพี่ชายหรือน้องสาวก็จะบอกเสมอว่าตึกนี้คือตึกที่คุณแม่เราเคยมาทำงานเราเคยมาใช้ชีวิตที่นี่อยู่หลายปีนะครับก็เป็นที่มาที่รับเลยดีใจได้กลับเข้ามาตึกนี้อีกนะครับรู้สึกตื่นเต้นดีนะครับก็ขออนุญาตเริ่มที่กระบวนการก่อนละกันนะครับเดี๋ยวมันจะเสียเวลาของทางวิทยากรหลายท่านมากจนเกินไปนะครับก็เป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้เชิญเป็นประธานเปิดงานสัมมนาในวันนี้นะครับปัจจุบันเชื่อว่าคนไทยทุกคนนะครับทุกช่วงวัยให้ความสำคัญการดูแลสุขภาพมากขึ้นอย่างต่อเนื่องเฉพาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่หันมาใส่ใจสุขภาพตั้งแต่อายุยังน้อยมีกำลังแผนทางการเงินด้านสุขภาพในระยะยาวแสวงหาความคุ้มครองจากด้านประกันสุขภาพที่เพิ่มขึ้นจากสวัสดิการพื้นฐานภาครัฐระบบสุขภาพในประเทศไทยระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับประกันสังคมส่วนการเข้ารักษาพยาบาลรวมถึงการประกันสุขภาพเอกชนนะครับมีบทบาทสำคัญในการสร้างหลักประกันและความมั่นคงให้กับประชาชนทุกกลุ่มเป็นกลไกสำคัญในการกระจายความเสี่ยงและการบริหารจัดการค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพของประเทศเพื่อรับมือความท้าทายเหล่านี้จำเป็นต้องมีการประสานงานร่วมทุกภาคส่วนนะครับเพื่อทำนี้ขึ้นมานะครับดังนั้นการจัดงานเสวนาในวันนี้นะครับเป็นโอกาสอันดีหนึ่งที่ทำให้ภาคธุรกิจประกันภัยภาควิชาการสื่อมวลชนและประชาชนที่สนใจได้มาแลกเปลี่ยนความรู้ต่างๆผ่านการเสวนาไม่ว่าจะเป็นผู้แทนจากวิลลิสทาวเวอร์วัตสันซึ่งทำการวิจัยเกี่ยวกับสถานการณ์การรักษาพยาบาลในประเทศไทยวิทยากรจากสิงคโปร์แมネจเมนต์ยูนิเวอร์ซิตี้ซึ่งสิงคโปร์เองเป็นประเทศที่เคยผ่านสถานการณ์เหล่านี้มาแล้วนะครับก่อนจะไปถึงบทสรุปสุดท้ายต้องกล่าวขอบคุณแล้วกล่าวเปิดงานผมอยากเล่าให้ฟังอย่างนี้กันนะครับว่าสถานการณ์การประกันสุขภาพในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะสำหรับคปภ.นะครับในระบบหลักประกันสุขภาพเราต้องยอมรับอย่างนะครับว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีระบบการดูแลสุขภาพประชาชนดีที่สุดอันประเทศหนึ่งของโลกนี้เลยต้องน่าภาคภูมิใจนะครับและมีระบบหลักประกัน30 บาทรักษาทุกที่ซึ่งรักษาทุกคนที่เป็นคนไทยในราชอาณาจักรไทยได้เป็นสิทธิพื้นฐาน universal coverage นะครับและมีระบบประกันสังคมสำหรับผู้ใช้แรงงานและมีระบบประกันสุขภาพของภาครัฐอย่างข้าราชการอย่างผมนะครับได้รับการดูแลอย่างดีจากทางภาครัฐแต่ค่ารักษาพยาบาลจากภาครัฐเนี่ยผมรู้เพราะเป็นส่วนของผมเนาะปัจจุบันกรมบัญชีกลางต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลเนี่ย100,000 ล้านบาทในแต่ละปีซึ่งถือว่าสูงมากนะครับอย่างไรก็ตามและมีระบบประกันสุขภาพภาคเอกชนอีกประมาณ 7% นะครับทำไมถึงมีระบบประกันสุขภาพระบบคุ้มครองการสุขภาพที่ดีขนาดนี้แล้วยังมีคนซื้อประกันภัยภาคเอกชนอีกล่ะท่านเชื่อไหมครับว่าเบี้ยประกันภัยทั้งชีวิตแล้วก็วินาศภัยรวมกันปีหนึ่งแล้วประมาณ130,000 ล้านบาทเยอะมากไหมครับเยอะมากนะครับเป็นไม่ใช่ก้อนเงินเล็กๆเลยนะครับ130,000 ล้านบาทธุรกิจประกันภัยของเราปัจจุบันนี้นะครับมีเบี้ยประกันภัยรับนะครับอยู่ที่940,000 ล้านบาท
ถามว่ามันเยอะมากน้อยแค่ไหนกับอีกกระพริบตาหนึ่งปีหน้าหรือครึ่งปีหรือปีหน้าปีครึ่งปีเราอาจจะพบกับ1 ล้านล้านบาทได้ GDP ของประเทศมีเท่าไหร่ครับประมาณ17 ล้านล้านเป็นเรื่องของประกันภัยประมาณ1 ล้านล้านบาทถือว่าเยอะมากนะครับถือว่าเยอะมากนะครับเป็นประกันสุขภาพประมาณ100,000 กว่าล้านบาทเป็นเรื่องที่มีประชาชนก็มาเกี่ยวข้องเป็นล้านคนในการรับการดูแลจากเรื่องนี้นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆวันนี้เรามานั่งคุยเรื่อง sustainability for Thailand healthcare system นะครับถ้าเดี๋ยวท่านคงฟังที่วิทยากรหลายๆท่านดูพี่ทอนธเนศเองคุณหมอทอนธเนศเองหรือหลายท่านจะมาเล่าให้เราฟังหรือเล่าฟังอะไรไปแล้วว่า medical inflation เนี่ยมันโตขึ้นปีละประมาณ 10%บางบริษัทเจอเข้าไป 12%บางบริษัทเจอไป 14%ความต้องการการประกันสุขภาพของบ้านเราเบี้ยประกันภัยโตปีละประมาณ 11%ปรากฏว่า medical inflation ขึ้นไปแล้วนะครับ 12-14% แปลว่าอะไรครับสินไหมนะครับไม่ต้องทำอะไรนะครับปีหน้านะครับมันจะโตขึ้นประมาณ 12-14%เราปล่อยให้มันโตอย่างนี้ได้ไหมก็ได้ก็คงจะได้แต่เราเป็นคนที่มีความรู้ดีนะครับเราคงจะต้องบอกตัวเองว่าสินไหมเบี้ยประกันภัยกำหนดจากอะไรนะครับหลายท่านเป็นนักศึกษาทางด้านคณะactuary เป็น actuary นะครับเบี้ยประกันภัยกำหนดส่วนหนึ่งกำหนดจากสินไหมนะครับเพราะฉะนั้นเบี้ยประกันภัยต้องโตกับสินไหมถ้าสินไหมโตอย่างนี้เบี้ยประกันภัยก็ต้องโตตามสินไหมความหมายคือว่าเราปล่อยให้มันโตอย่างนี้ได้ไหมสมมุติว่าหลับตาบอกว่าได้ไม่เป็นไรเป็นเรื่องของทางการตลาดคำถามก็คือว่าคนที่มีรายได้น้อยหรือคนที่เริ่มเข้ามาสู่ระบบนี้ใหม่ๆนักศึกษาหน้าตาเด็กๆน่ารักอย่างพวกท่านนะครับท่านคณาจารย์ทั้งหลายนะครับกว่าจะเริ่มซื้อประกันสุขภาพสมมติเริ่มมีตังเก็บนะสมมติอายุประมาณสัก30 ปีอยากจะเริ่มโดดเข้าสู่การประกันสุขภาพละโดดเข้าไปได้ไหมครับถ้าเบี้ยมันโตขึ้นแปลว่ามันต้องโตทั้งก้อนพอมีตังก็เข้าไม่ได้เพราะสินไหมมันโตถ้าสินไหมมันโตเพราะอินเฟลชันอย่างเดียวพอทนแต่มันโตจากระบบต่างๆเต็มไปหมดเลยในเวลานี้นะครับอันหนึ่งที่เป็นการโตที่ดีคือการโตจากความเจริญก้าวหน้าทางการแพทย์อันนี้ไม่เป็นไรเป็นการโตที่คนไทยวิทยาการทางการแพทย์มันดีขึ้นอันนี้เราไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่มันโตจากปัจจัยอะไรหลายๆอย่างที่มันโตขึ้นในเวลานี้ฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยจะทำยังไงที่จะไม่ได้ให้มันโตไปอย่างเสรีไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็พอร่วมกับภาคธุรกิจประกันภัยต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่างเรายกตัวอย่างเรื่องแรกเลยนะครับว่าเรื่องโคเพย์เมนต์ผมไปดูงานที่สิงคโปร์เห็นบอกมีผู้แทนจากสิงคโปร์ทาวเวอร์วัตสันมาด้วยนะครับแล้วผู้แทนจากสิงคโปร์นะครับวิทยากรจากสิงคโปร์แมネจเมนต์ยูนิเวอร์ซิตี้เมื่อประมาณ6 เดือนก่อนหน้านี้ก่อนจะตัดสินใจทำเรื่องนี้ผมไปที่สิงคโปร์มาครับไปเจอกับเลกูเลเตอร์ของสิงคโปร์มาพบกระทรวงสาธารณสุขของสิงคโปร์นะครับประเทศในอาเซียนเจอปัญหานี้หมดแล้วแต่ละประเทศมีวิธีการแก้ปัญหาที่แตกต่างกันแต่เขาบอกว่าสิงคโปร์ได้ผลดีมากที่สุดก็เลยถามเขาว่าเขาทำยังไงที่ได้ผลดีมากที่สุดนะครับเขาบอกว่าเขาใช้วิธีการเรียกว่าco-payment 5%คือทุกกรมธรรม์ที่ไปเบิกต้องโดนหมดไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นอาจจะมียกเว้นโรคร้ายแรงในทำนองนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับวัน 5% เนี่ยผมไปดูงานกับท่านอาจารย์คุณหมอวุฒิวงศ์เนี่ยครับเดี๋ยวมีอะไรท่านถามจากคุณหมอวุฒิวงศ์ได้นะครับหมอพีของเรานะครับจะถามหมอพีแล้วกันนะครับผมไปดูงานกับท่านมานะครับอันนั้นคือแอพพลายหมดทุกกรมธรรม์หมดเลยหนักไหมไม่เหมาะกับประเทศไทยครับทำไมถึงรู้ไม่เหมาะผมถามเขาว่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้างกระทรวงสาธารณสุขเขาบอกนะครับ very painful เขาเพิ่งใช้มาได้2 ปีเขายังไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่มันต้องได้ผลแน่ๆอย่างนั้นเราถามว่าเรามาแอพพลายใช้กับคนไทยได้ไหมอาจจะได้ผลดีมากมันต้องดีมากกว่านี้แน่ๆแต่ว่าไม่ดีครับสำหรับคนไทยเราจะมาหาวิธีที่ดีที่สุดเราคิดว่าดีที่สุดนะครับเรามานั่งดูกันนะครับเอาโคเพย์เมนต์อย่าไปไล่มันเยอะเพราะเวลาผมแค่10 นาทีสั้นๆนะครับโคเพย์เมนต์แรกเรียกโคเพย์เมนต์จากเรื่อง simple disease โรคเราแปลตามตัวออกนะครับ simple disease โรคที่ไม่ได้แรงมี9 โรคเดี๋ยวถามจากอาจารย์ธรธเนศหรือว่าอาจารย์วุฒิวงศ์นะครับ
มีชื่อโรคอะไรบ้างก็หวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลปวดหัวตัวร้อนนะครับเนาะและไม่มีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ที่ต้องกลายเป็นผู้ป่วยในและเกิน3ครั้งในแต่ละปีแปลว่าทั้ง3เหตุการณ์ต้องเกิดขึ้นพร้อมกันใน1ปีนะครับคือต้องเป็น simple disease ไม่มีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ให้ไปนอนโรงพยาบาลแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงล่ะไม่ใช่เรื่องของผมต้องไปตอบว่าแล้วทำไมเกิดการนอนโรงพยาบาลได้เดี๋ยวผมจะงานเข้านะครับเอาไว้ว่าคุณหมอท่านบอกไม่มีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์กันแล้วกันนะครับแต่ไปนอนโรงพยาบาลแล้วตั้ง3ครั้งอีกอันหนึ่งครับและสินไหมต้องเกิน 200%คำถามก็คือว่าถ้าไปนอนโรงพยาบาล5ครั้งแล้วสินไหมไม่ถึง200% ล่ะนับไหมไม่นับสมมุติว่าเกิดเป็น simple disease ก็จริง จะมีอาจารย์พีชใช้คำว่า vital sign ข้อบ่งชี้ทางการแพทย์เช่นมีไข้เกิน 39% นะครับในการแอดมิดวันนั้น3ครั้งแต่ทุกครั้งที่ไข้เกิน 39% มีอัตราการหายใจเกิน30ครั้งสมมุตินะมั่วๆไปก่อนแล้วกันนะครับเนาะอย่างนี้ไม่ถือเป็น simple disease ไม่นับอีกต้องเข้าหลักเกณฑ์3ข้อ 200% 3ครั้งเป็น simple disease และขาดข้อบ่งชี้ทางการแพทย์นะครับอย่างนี้ในปีต่ออายุถัดไปท่านจะโดนโคเพเมนต์ไม่เกิน 30%คำว่าไม่เกินคืออะไรครับแล้วแต่บริษัทประกันชีวิตที่เป็นคู่สัญญากับท่านว่าจะแอพพลายกับท่านกี่เปอร์เซ็นต์ต้องแจ้งท่านทราบก่อนล่วงหน้าเป็นเวลาไม่น้อยกว่า15วันหรือแล้วแต่ที่มีการตกลงกันบางบริษัทท่านเป็นลูกค้าชั้นดีมาตลอดก็อาจจะบอกผมขอแอพพลายท่านแค่ 5% ก็ 5% เพราะเราใช้คำว่า 30% นะแล้วเราคิดว่าเนี่ยมันคงจะจัดการเรื่อง loss ratio เข้ามาจัดการเรื่องค่าสินไหมทดแทนที่มันโตขึ้นเร็วไม่ได้อย่าง 100% หรอกมันคงไม่ใช่วิธีการที่ดีที่สุดก็คือกำหนดอย่างสิงคโปร์ปรับฟันฉับเลยแต่ฟันฉับอย่างนั้นเราอาจจะโดนโปรเลกูเลเตอร์อาจจะโดนฟันขาดแทนนะครับนั้นเราก็มองว่าแต่เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราส่งสัญญาณบางอย่างออกไปนะครับว่าเคลมมันโตขึ้นจริงๆนะเคลมมันโตเร็วขึ้นจริงๆนะครับแล้วทำอะไรบางอย่างนะเอาใหม่นะครับเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตข้างหน้าแต่คพเนี่ยร่วมกับภาคธุรกิจเนี่ยเราคิดว่าคพเลยกำหนดเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วกำหนดมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับเงื่อนไขนี้กำหนดมาตั้งแต่ปีที่แล้วแต่บริษัทจะหยิบมาใช้เมื่อไหร่นะครับแล้วแต่บริษัทหยิบมาบางบริษัทหยิบมาใช้แล้วครับหยิบมาใช้แล้วบางบริษัทประกาศ20มีนาบางบริษัทประกาศ22มีนาบางบริษัทยังไม่ประกาศอะไรเลยเราดูท่าทีก่อนนะครับจังหวะเวลา timing เป็นเรื่องของภาคธุรกิจแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราส่งสัญญาณให้ประชาชนให้เห็นว่าเราต้องหาทางที่จะทำให้เคลมมันน้อยลงนิดนึงให้ประชาชนผู้มีรายได้น้อยเด็กรุ่นใหม่สามารถเข้าสู่ระบบได้ถ้าปล่อยให้มันโตต่อไปมันน่าจะมีปัญหาขึ้นมาได้กับระบบสุขภาพภาคเอกชนเกิดขึ้นมาได้นะครับนั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่เราลองมาแอพพลายใช้ดูนะครับลองดูครับแต่เราเชื่อว่าผลลัพธ์มันออกมาไม่ว่าจะเป็นไงก็ตามทีคพพร้อมจะปรับตัวเสมอกับเรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับไม่ว่ามันจะออกมายังไงก็ตามเราพร้อมรับแต่เราต้องกล้าที่จะตัดสินใจฝากน้องๆไว้นี่เป็นการพูดกับนักศึกษานะครับพูดกับหลายๆท่านนะครับในชีวิตหนึ่งเมื่อท่านมาถึงจุดหนึ่งนะครับท่านต้องกล้าที่จะตัดสินใจทำอะไรให้กับประเทศชาติตัวเป็นบุคลากรที่ดีประเทศชาติต่อไปนะครับต้องกล้าตัดสินใจนะครับอย่าปล่อยมองว่ามันไม่ใช่เรื่องของเราปล่อยมันไปเถอะนะครับลองดูครับอะไรมันจะเกิดขึ้นโอเคครับเดี๋ยวจะไม่ได้เข้าตัวสาระของเขานะครับวันนี้ก็จะมีนักวิชาการจากหลายๆภาคส่วนนะครับที่จะมาร่วมพูดคุยเพื่อเป็นอีกแรงหนึ่งในการร่วมกันแสวงหาแนวทางที่ดีที่สุดในการพัฒนาระบบการดูแลสุขภาพประเทศไทยให้มีความยั่งยืนและสามารถรองรับความต้องการของประชาชนได้อย่างทั่วถึงผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสำคัญได้มาเป็นส่วนหนึ่งของงานในวันนี้และหวังว่าการเสวนาครั้งนี้จะเป็นเวทีทำให้ได้เกิดการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ในการพัฒนาระบบสาธารณสุขที่ยั่งยืนวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดสัมมนาเชิงวิชาการ Sustainability of Thailand Healthcare System
และขออวยพรในการสัมมนาครั้งนี้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการมากครับขอบคุณมากครับขอบพระคุณคุณชูชัดประมูลผลเลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยอย่างสูงนะคะสำหรับการกล่าวเปิดงานค่ะประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าตอนนี้เรื่องของ medical inflation นะคะเป็นปัญหาใหญ่เป็นประเด็นหลักจะทำยังไงจะแก้ปัญหายังไงรับมือยังไงนะคะเพื่อให้เกิดความยั่งยืนสำหรับระบบการประกันสุขภาพในประเทศไทยนั่นคือสิ่งที่เราจะหาคำตอบกันในวันนี้นะคะและในช่วงต่อไปค่ะจะขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารแล้วก็วิทยากรขึ้นถ่ายภาพร่วมกันก่อนเลยนะคะขอเรียนเชิญคุณชูชัดขึ้นมาอีก1รอบค่ะและขอเรียนเชิญคุณนิสามณีเจริญชนผู้ช่วยคณบดีฝ่ายการศึกษานานาชาติคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะขึ้นถ่ายภาพร่วมกัน May invite Mr. Thomas Wilson President and CEO of Allianz Ayudhya Assurance Public Company Limited ขอเรียนเชิญพลตำรวจโทนายแพทย์ธนาธุระเจนประธานคณะกรรมการการแพทย์กองทุนประกันสังคมขอเรียนเชิญนายแพทย์ธรธเนศอาญานะที่ปรึกษาคณะแพทย์ที่ปรึกษาสมาคมประกันชีวิตไทย May I invite Dr. Wei Yang Chong Vice Provost Strategic Research Partnerships Singapore Management University and Senior Advisor Health Economics Ministry of Health Singapore May I invite Ms. Charlene Lee Health Leader of APAC Willis Towers Watson ขอเรียนเชิญคุณณภูมิสุวรรณภูมิหัวหน้างานคณิตศาสตร์ประกันภัยสำนักงานประกันสังคมด้วยค่ะเชิญถ่ายภาพร่วมกันค่ะขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยนะคะสำหรับการถ่ายภาพร่วมกันค่ะและในช่วงเวลาต่อไปนะคะเราจะมาพบกับวิทยากรนะคะที่จะมาร่วมกันแชร์เรื่องราวแล้วก็รายละเอียดเกี่ยวกับผลกระทบที่เกิดขึ้นจากอัตราเงินเฟ้อทางการแพทย์หรือว่า medical inflation นะคะเดี๋ยวเราจะมาฟังจากท่านแรกเลยนะคะก็คือคุณชาลีนลีเธอเป็น health leader ของ Asia Pacific Willis Towers Watson นะคะเดี๋ยวระหว่างที่คุณชาลีนพูดไปเนี่ยจะให้ AI ช่วยแปลเป็นภาษาไทยด้วยแต่มันอาจจะไม่ 100% นะคะมันอาจจะไม่ตรงซะทีเดียวแต่เชื่อว่าหลักใหญ่ใจความน่าจะพอเข้าใจได้นะคะนี่ก็เพื่ออำนวยความสะดวกด้วยนะคะเดี๋ยวคุณชาลีนจะมาพูดเรื่องของ medical inflation global and Asian trend นะคะเราจะมาดูเทรนด์กันทั้งในระดับโลกแล้วก็ในเอเชียด้วยว่าเป็นอย่างไรนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณชาลีนด้วยค่ะ Hello everyone, good afternoon. Hope you all had a good lunch. I'm very honored to be here speaking to all of you today. So my name is Charlene, and I'm from WTW. I'm based in Singapore, and I lead up the health proposition there. So WTW is a global consulting firm. We also do broking, and health is a very important part, along with, of course, life insurance and general insurance. So WTW, because we work all around the world, we do this global medical trends survey with our clients as well as the wider insurers and brokers to talk about how much is medical cost increasing each year, year on year. And we've been doing this for many years now, and so got quite a lot of data points, global, APAC, and so on. A lot of the information that you see here
is based on the survey that we do every year, right? So I will, without further ado, I will go into it. So today we will be covering, sorry, just give me a second. I need to walk closer to this screen because I can't see. Okay, so we will be covering three things, mainly medical cost trends. What is driving the trends? Okay, the trend is upwards, we all know, but what is driving it? And what are insurers doing to address these trends? So firstly, let me get your attention onto this slide. It's many lines here. The lines on top refer to medical inflation. The dotted line on the bottom refers to general inflation. So it's very easy to see that medical inflation has always been above general inflation, right? And that goes for the global trend, whole of APAC. We're looking at Thailand as well as neighboring countries like Singapore and Malaysia. Now this box in the middle here, that's when COVID happened. Right, so it's a little bit of an odd trend there. Inflation actually spiked up a lot. So let's block that period out of our trends. Now look at it before and after. After COVID, general inflation actually has gone back to or is going back to its original level. But medical inflation has gone up and it doesn't look like it's coming down. So what is causing this? We're looking at consumer behavior, we're looking at provider behavior, and of course we're looking at medical advancements and medication advancements. So we ask insurers what is driving these trends. What is it that they see in their claims data? Is it higher utilization? That means more people are using it? Or is it that each time someone uses it, it just costs more? So in APAC, in Asia Pacific, it's actually a mix of both. We are very unfortunate that both the number of claims is rising and the cost per claim is equally rising. So insurers are actually torn. They're saying we're seeing everything. Globally, it's a little bit more mixed. So in America, in Middle East, in Africa, we're seeing people use it more. There's more number of claims, but not so much the cost of each claim increasing. Europe is the other way around. The cost of each claim is actually increasing quite fast. Okay, now we break it down, right? We're seeing greater number of claims and greater cost per claim. So greater number of claims, which is the utilization, really comes down to two things that are majorly driving it: awareness and expectations, and aging. So awareness and expectations are very, very high now everywhere in the world because of COVID. When COVID came in, suddenly everybody knew about healthcare. Everybody took a special interest in healthcare. And post-COVID, everybody is talking about, oh, I have long COVID. Oh, my heart doesn't feel so good ever since I got that COVID vaccination. You know, we hear a lot of these kind of things going around the streets. And everyone has higher expectations and perhaps are a little bit more scared. So when the doctor says, maybe I should test you for this and this and this, generally people don't try to argue with that. Now, aging. Thailand is aging at a pace that is actually faster than the rest of the world. Now, if you look at globally, the proportion of age 65 plus in the purple bar is 10%. Thailand is already at 16. Fast forward to 2040, Thailand is going to be at 26%, and 2050, almost 1/3 of the Thai population will be over 65. Now that's a lot of elderly people to look after in the society. And with age comes non-communicable diseases. These are, you know, your strokes, your COPDs, your diabetes, cancer. These are all going to set in. Now, this is historical data from 2015 to 2020. The number of cancer and stroke cases have gone up by about 60%. The number of diabetes, hypertension,
COPD, chronic obstructive pulmonary disease, gone up about 25%. At 30% of your population over 65, these numbers are going to go through the roof. And then you add it with the expectations post-COVID that when everybody has a problem with their health, they will want to go and seek care. Now, of course, we're going to see a lot of utilization. Then we ask insurers, so your cost per claim is also increasing. What do you think is driving it, or what do you observe is driving it? Now, it's split into two parts. The first one, we're talking about member and provider behavior. So the top 79% of insurers actually observe that there is over-servicing. Then there is also poor health habits, and there's care fragmentation, and then there is underuse or the lack of preventive services. Now that's on the behavior side. Then we go on to the other factors, a bit of the external factors. Tech advancement, medical advancements, pharmaceutical advancements, these things you can't run from it. There are some limitations of sometimes a reduction in funding or longer waiting times in the public system that drive people to the public system, and that actually costs more. There's also very little or no cost sharing. This is an issue that is very much talked about in Thailand today. There is no co-payment, and it does affect behavior. And finally, there's other things like demographic changes, which you saw the aging. It's something that will happen. We know it's going to happen. You cannot really run from it. So I'm going to gray out the things that are going to happen anyway, with or without our involvement as an insurance industry. Medical advancement, pharmaceutical advancement, demographics. These are going to happen regardless. I will also gray out the system level issues like fragmentation between hospitals, outpatient, community settings, talking about the public health system, how that is done, whether there is enough providers in each specialty or not. Now, these are very important factors, but I think these are something that alone as an insurance industry is quite challenging to move. So this one, we need to get our Ministry of Health involved. Now, I would not gray out, but orange out the health habits and the preventive services. These are things that insurance can influence, but it may take a long time to change, and you'll take an even longer time to see the effects. So the insurer must be very, very determined to put this into place, stick to it, knowing that you might not see the returns until many years later. Now that leaves us with these two boxes here. Okay, this might be the easiest thing to do right now out of all of these things that you see on the screen, which is the cost sharing. This really comes down to product design, pricing, and I think that this will be touched on by the other speakers as well today. The other one is over-servicing. Now, in Singapore, the insurers have direct negotiations with doctors, and the agreements require them to charge fixed fees at a very high adherence rate. Some of the insurers also have negotiations with hospitals to have special rates, to have package rates, to have lower, shorter waiting times, priority entry. Some of them even discuss and negotiate with the public hospitals in Singapore to have such arrangements. Now, this is very proactive provider management. The rest of Southeast Asia, yes, insurers do have negotiations and discussions with hospitals, but the content of that discussion may be a little bit different. If you are discussing with a hospital to have a cashless facility so that your customers can claim more easily without actually really trying to contain what you're paying for each claim, then you're actually shooting yourself in your foot, right? You're making it easier to claim, and you're not
managing the claim levels. So provider management is a very strategic thing that really needs to be looked at. And product design of cost sharing actually does affect over-servicing as well. So we're going at it from the customer perspective. Now, if you had to pay 10% of your hospital bill, would you care a little bit more how many tests you do and how many months of medication you take and how many follow-ups or how frequent your follow-ups are post-surgery, right? So if the customer has some skin in the game, it will help them think twice about receiving and agreeing to over-servicing. We move on now to what insurers are doing about this. Okay, so cost-sharing practices in APAC actually are very common. Now, if you look at this graph over here, almost 60% of insurers in APAC say that co-insurance is a very normal, a very common feature of the plans in their region. Deductibles as well, a little bit less, but still a good part, 40%, 45%. Now we go to our neighboring countries, Singapore. So earlier we already heard quite a lot about Singapore, and after me you will hear even more about Singapore. But really, Singapore is, I have to say, a very prime example where the government comes in with the Medishield, National Medishield Life Insurance Policy. This is a national insurance policy, and they have made it with copay. No arguments. There's a minimum of 3 to 10% copay. There is also a deductible, and they are going to increase the deductible next month. So the government leads by example. And when I was working in a public hospital, I was a staff, okay? I went into my hospital to get care, and I had to copay as well. So they are very serious about making sure that 100% of government, government policy supports co-payment of healthcare. Now that's the national plan. We also have the private insurance plans that are topped up on top of the national plan, so it gives you a little bit more cover. You can go to private hospitals and you can get some or most of your bills paid. Now in the past, you are allowed to buy as charged zero co-pay plans on the private insurance plan. Now in 2019, the government decided we need to stop this because of the whole buffet syndrome. It's true, right? When something is free, you just don't think about it. When you go to a restaurant and there's a tissue box on the table, do you not use more tissue than if you had to buy from the counter? Or even if you had to walk to the counter to take a piece at a time? You would use more when it's right in front of you in easy reach, right? And it's free. So 2019, policy came. And in Singapore, people don't argue with the government. When they say do, we do, right? So 2019, all the new policies had copay. And that was not enough. 2021, even the existing portfolio, when you renew, it will have a copay. So now, actually, as we heard earlier, practically everyone in Singapore who holds these plans are on a copay. In Malaysia, now Malaysia has also recently gone through a lot of discussions, and there's a lot of publicity around health insurance premiums increasing because healthcare costs is increasing. I think there were reports of almost 50% increase in premiums overnight. Of course, people complained. The regulator came in. There are some pretty strict restrictions in place right now, but the regulator recognizes that it is temporary because it is really just temporary to keep, so the restrictions that come in are basically you cannot increase your premiums by more than 10% a year for the next 3 years. Now, why not more than 10%? Because beyond that, it is regarded to be unaffordable. And this is with the consumer's interest in mind, that the regulator still wants to keep
insurance, health insurance, affordable for the public. So cap it at 10%. But why 3 years? Because the industry and the regulator figures that they need about 3 years to sort things out and find a more sustainable solution. So 3 years later, this situation will change. But in the meantime, all of the insurers are quite scrambling really to deal with this sudden restriction that's put into place. Another thing that happened in Malaysia is late last year, that this is from a guideline. The regulators said that all new health insurance policies must have a co-pay feature, and there's a minimum co-pay, right? But these are new products. If you have existing products that have no co-pay, you can still continue to sell them. So it's not like a Singapore whip, right, that comes along and everybody gets whipped. It is a softer approach of, it's here, you have a choice, it's a little bit cheaper, maybe you might want to consider it. Okay, so it's a bit of a nudging rather than a top-down one-off change. And then we come to Thailand, and I'm sure you know this better than me, and I might even have gotten some of the details of this wrong. But essentially, as an industry, Thailand is moving towards co-pay and recognizing the importance. The difference, a very stark difference here is, in Singapore and Malaysia, there is a minimum co-pay that is set. I believe this is a maximum co-pay that is planned to be set in Thailand. So the structure is a little bit different. The complexity is also a little bit different. There are criteria that you have to meet. And then there's this co-pay does not apply to major surgery and critical illness. So a lot of terms and conditions attached to it. But it is still a step in the very right direction. Now, these three plans, Singapore, we spoke about 100%. It covers pretty much 100% of the population, this co-pay arrangement, right? Now, in Malaysia, we don't know yet because it's not really fully rolled out by every insurer yet. But the industry does expect it to gain momentum, especially when the no co-pay insurance premiums start to get very unaffordable once the 3-year restriction is over. Then we look at Thailand, and with this structure, it is estimated that at, or maybe even less than 5% of policyholders will be affected and will have this co-pay implemented on them. It's a very small number compared to the 100% and you see there, and compared to the question mark for Malaysia. It's a very small number. It may not really move the needle all that much, but what's happening here is also a change in mindset, right? Because, like we heard, it's not going to work. 100% overnight is not going to work. There is a very different culture, there's a very different dynamics between the regulator, the ministry, the people, and the insurers here. And so what works in another country may not work here. I mean, the other thing is, of course, Singapore is very, very small. We talk about provider negotiations and all that. I mean, Singapore only has 20 hospitals. It's very easy to meet all the hospital CEOs within 2 weeks, right? But in Thailand, it's a very, very different game. So I believe that this is a small step, but a step in the right direction nonetheless. We also asked insurers, what are you trying to do to manage your claims? So provider networks is the top. Most insurers have some sort of agreement with providers already. Okay, and then we talk about, there's a few other things like limits on certain services, annual limits, pre-approvals as well. You need to have a chop and sign before you admit yourself, otherwise you risk your claim not being covered. Again, in Singapore, you can actually go to a public hospital if you hold a private insurance plan. You're eligible to go to the private hospital. But if you go to the public hospital,
you get cash. Your insurer gives you cash. So it's not too bad, right? I mean, if you're going there, the wait time is not that long, and you actually get cash in your pocket. So it's not a bad deal. Second opinion is also something that is used quite a lot by insurers to make sure that the treatments that are prescribed by the first doctor are actually reasonable. And then we've seen a few insurers also try to promote prevention. Now I'm going to gray out the annual limits and the service limits because these are actually very common. We all came from an era of inner limits medical insurance. It was not that long ago that medical insurance became as charged. So if you are not half my age, if you're about my age, you will remember it. Okay, but it's hard to go back now because we have taken that deep plunge. Maybe as an option, but I think it would be a little bit difficult again for consumers suddenly to have to accept that a particular insurer only offers inner limit plans now. Okay. Preventive services, I've oranged it out. I will orange it out here again because I will not go into it in detail. Now, I want to draw your attention to the rest of it. Provider management, pre-approvals, cash allowance for using public services may or may not be applicable to Thailand. Second medical opinion. Now actually, let me do a little bit of advertisement here. WTW is working with insurers across the region to steer care through what we call a medical concierge. Now a medical concierge is like a concierge, right? You call them up, you tell them what you need, they help you find the right resources, they point you to the right direction. So that's really how it works, right? You get a patient, call up the concierge. The concierge will, number one, inform this person of the benefits. If you go to public hospital, you get $200 cash a day, something like that. If you have a product that's designed like that. And if it makes sense for insurers to steer their customers to the public hospitals. You can check the procedure that they want to do for pre-approval coverage. And because you have checked for pre-approval, you know what they want to do, you know what procedure they want to do, you know what condition they're looking at. Then you can share a few suitable doctors or hospitals that they can go to, who is in your panel that you have had good agreements with, so that it acts as a cost management technique. And if they've already seen one doctor, you can also offer them the opportunity to consult a second one for another opinion. Now, the unique part about this is really these 2 points on the bottom here. Sharing the suitable doctors and hospitals and offering second opinion. Now, why is it so difficult? Everybody's doing it. People can do it themselves. They go to the website, you have a list of panels, they can just pick one, right? But what we do here is a little bit different. It's actually data-driven. So you have a lot of claims data. You have claims data of the procedure done, the age of the person, how much it costs, how much doctor fee they charge, how much hospital fee they charge. Now you plug all of that into an analytical model, and you use that to be your decision-making algorithm. So for certain customers in certain regions with certain conditions or requiring certain surgeries, you might already have, these doctors have equally good care outcomes. For example, low readmission rates, low infection rates, and they are also cheaper, cost less. I wouldn't say cheap, high value, right? High value, because good outcomes and low cost. Certain doctors who tend to over-service, they will come out on the other end of the scale. They will come out as care outcomes looks roughly the same, cost is very high, right? So in your data-driven concierge, you can use that to essentially steer your customers towards the doctors who provide higher value care. So if you want to know more about this, you can approach myself or
any of our colleagues from WTW who's here today. And okay, so I will wrap it all up in my one last slide. Now, medical inflation is high, let's face it, it's high, much higher than general inflation, much higher than our salary inflation. So we will not be able to afford our own medical insurance in time to come. Driven by utilization and cost per claim, in turn driven by heightened awareness, an aging population, overservicing, demographic changes, medical advancements, and some system constraints. Very importantly, very little to no cost sharing. And this really all can be addressed quite quickly by implementing copay and a good steerage system. Thank you.